Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Lub 9 hlis hnub xiab 2, tus tub hluas los yog tus phaj ej Tshaj Lij ntawm no, nws tau mus tsav tsheb sib nraus ua rau nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Raws li peb ib txwm pom pom nws ua movie dhau los, nws kuj ua ntau ntau tsham movie lawm thiab. Tsis tas li ntawd nws kuj ua ib daim movie muaj lub npe hu hais tias Thev Lawm. Nws ho ua ib daim movie nrog rau nws vam khwb hu hais tias Tshaj Lij. Tiag tiag ntawm nws lub npe hu ua Xwm, nws yog xeem Hmoob Vaj, hu ua Xwm Vaj tiag tiag ntawm nws lub npe. Tiam sis nws ob daim movie uas nws tau ua ib lub npe hu ua Thev Lawm, ib lub npe hu ua Tshaj Lij. Tam sim no daim uas tab tom ua nyob rau ntawm nws ntu movie no yog ua daim uas muaj lub npe hais tias Tshaj Lij, tseem tab tom ua tsis tau xaus, tiam sis pab tu siab tshaj plaws uas nws lub neej kuj tau los xaus rau nag hmo lawm. Yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws, peb ua tib neeg nyob paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Hnub no peb tseem nyob luag ntxhi, tiam sis tag kis xyov leej twg tseem yuav yog tus quaj ntsuag, leej twg tseem yuav yog tus raug kev txom nyem. Daim movie uas nws tau ua ntawm no tsis paub hais tias xyov yuav muab xaus li cas vim rau qhov nws tau tag lub neej txoj sia lawm.